Hey, einhver pantaði stóra pizza? Já, ég gerði það. Ó nei, ég droppaði litlu pizzana að litla mannen. Það Taco Tuesday. Ekki aftur. Borðaðu þau mig núna. Gettu hvaða hendi ég stál. Milsu bakiðu. Sjáðu, skan. Barnið þið að taka sinn fyrsta. Líf! Kóta fóra! Brokkoli, brokkoli, hvað hann að gera í dag? Hann dagar! The end. Bittu nú hægur. Ég kann ekki kera. Ég vil tala við vaxtjófa. Hvað vandamáli hérna? Ég finn þig sek af engu. Til þeirra! Egg. Hætt að breyta fólki! Egg! Tímill að skipta barninu. Það. Herðu, glerugla glámur! Ekki hlusta á hann. Hörðu, get ég fengja það... Línat? Ha? Hey. Farðu úr samlokunni. Nei! Hérna eru nýjastunum prófuninni. Vá! Wow. Vá! Wow, þetta er stúka mín. Ég samrekist frökun. Gerðu mig að drikk! Vá! Wow. Hvar er kona mín? Þarna er kona mín. Hvar eru lyklin? Þarna eru lyklin. Ég fann í vinnuna. Hvar eru hurðin? Mamma, ég er hrædd. Ó, elskan. Draugar ekki til. Á, ok. Ha! Svona opnaru hurð.